Nunc perveniamus ad postremam tabulam Titiani, quam volumus hodie vobis monstrare. Atque eam pingendam suscepit Titianus a duce Alfonso Ferrarae. Est tabula difficilis, est tabula non nobis facile explananda, nec credo etiam Titiano pingenda. Tunc temporis, saeculo XVI ineunte, tantum 30 annos natus erat Titianus, erat satis notus, satis illustris, sed non tam notus quam postea erit. Ut melius intellegamus consilium pictoris, debemus percurrere multa saecula usque ad tertium saeculum post Christum natum. Tunc temporis floruit, ut diximus, Philostratus noster, sophista quidam, qui Neapolin, urbs notissima meridionalis Italiae parti, vidit multas tabulas pictas, quas postea descripsit in libro suo, cuius nomen est Imagines. Olim tabulae omnes pessum datae sunt. Sed, sive casu, sive consilio deorum, liber Philostrati servatus est, usque ad aetatem nostram. Et tunc temporis, aetate artium renascentium, doctissima femina, soror ducis Ferrarae, nomine Isabel, constituit translationem ex lingua Graeca, qua conscriptus erat liber Philostrati, in linguam Italicam facere. Ergo, hoc consilio volebat dux ornare cubiculum suum multis tabulis pictis ad res mythologicas pertinentibus. Philostratus nobis dicit in primis lineis: "Aspicite amores, aspicite cupidines." Nobis dicit Philostratus multas esse res quas homines amare solent. Ergo, amores, erotes, cupidines, significant multas res. Significant primo in loco amorem. Aspicite locum, locum amoenum, immo amoenissimum, sunt arbores altae, pulcherrimae, malorum plenae. Aspicite cupidines sive erotes ad volantes, ad ultimos ramos, ut mala capiant. Cur? Quia malum, malum significat amorem, malum est pomum Veneri donatum. "Malo me petit Galatea, lasciva puella", dixit Virgilius. Alter malum iacit, alter manus porrigit ut malum capiat, nihil aliud significat nisi amorem inter sodales. Et illi duo, qui pugnant, alter suffocari conatur amicum lacertis, significat amicitiam, quia amicitia est grata, amicitia est dulcis, sed non nunquam debemus pugnare quodam modo cum amico. Si sincerum amicum habere volumus, aliquando in certamen cum amico debemus descendere. Ut melius intellegamus, aspicite parvum sagittarium in parte dextra tabulae. Ille, sagittam arcu mittens, vult vulnerare amicum. Iam amor exstat, iam amor adest, sed vult amorem refricare. Si non curamus de amore, paulatim corruit, paulatim decrescit, paulatim moritur. Ergo debemus sagittis refricare amorem. Aspicite quaeso cistas quibus amores volunt capere mala. Sunt cistae pulcherrimae, sunt cistae gemmis pretiosis ornatae, sunt margaritae, sunt Smaragdi non sunt parvi pretii, Vulcanus amoribus dedit omnes cistas. Ergo, sumus in loco insolito. Quid misera bestia quae est in media tabula depicta? Est lepus, est animal etiam Veneri dicatum, quia lepus, ut scitis, potest habere multos catulos, potest etiam post partum sine intermissione novos catulos concipere. Etiam apud antiquos videbatur non tantum femina lepus, sed etiam mas lepus gestare catulos posse, quod est omnino absurdum, sed hoc credebant. Pulcherrimum signum marmoreum deae. Et in parte dextra tabulae vidimus duas mulieres ingredientes, quae saltantes volunt aliquid agere. Quid agunt? Altera oculos conicit extra tabulam. Altera per speculum, quod ut scitis est etiam instrumentum Veneri dicatum, speculo vult aspicere aliquid quod extra tabulam est. Nescimus quid aspicere volunt illae duae feminae. Titianus valde curabat de dispositione suarum tabularum in cubiculis, in oeco, in loco ubi postea figendae erant tabulae. Et fortasse illae duae feminae aspiciunt aliquid quod extra tabulam est. Fortasse signum, fortasse alteram tabulam. Scimus Titianum velle, voluisse hanc tabulam figere in parte, in pariete dextra cubiculi ducis. Fortasse aspiciunt aliquid quod est iuxta hanc tabulam. Sed quis abest in tabula? Quis non est? Abest ipsa dea. Fortasse feminae aspiciunt, conspiciunt, videre volunt ipsam Venerem deam hoc in loco, in tabulam ingredientem.